Belaikino wana jaknai tei mani kothok koktoma social media o teisa haino hai kasawai faifio kha Rajasthan ni khoroksa Sikok chorni video chini bwskango nukjagui phaikha phiaba ar jagao Sikok chori khlai tongya pinjra kahai ke kaisa jagao kwchai tongkha manui khokna ni bagui phaimani tamni hingka angkhe bo exhaust fan ni chipao kwchai tongkha video o nugui mankha police rok a fan ni chipa tei o borok Sikok no tiklainani nai tongmani phiaba sengmung hingkhe omoste a Sikok a fan ni exhaust o bahai ke kwchai tongkha obose oro sengmung kotor wngui achai phaio hingkhe phaidi oborok no twiwi parsalash video no nai agoi bujilainai tei o Sikok ar jagani ongkhorui mankha na ar jagao no bo langma chonani nangkhana o kogrok no twiwi bo saimanlainai kotani borkhila thanani ganao khoroksa Sikok manui khoknani irada twiwi khoroksa borokni nogo habkha phiaba habnani kono jagao phano sep manjakliya wngmani bagui doga jandla joto naikha phiaba exhaust fan ar jagao phak tongo o fan no norui jaga chikon chacha bokhorok rok lai mano phiaba bwchaklainani onek no kosto ayangtui bo chesta khlaikha habui nok bisingo habui ar jagani manui rok khogoi ayangtui no ongkhorui eba kheba doglamtui phano ongkhormanani hinui bo uansukha o Sikok kitchen o thepajak exhaust fan ar jagani chipani simi habnani naikha phiaba bokhorok lai mankha tei bwsak bo lai mankha bwsang jora tei hingka angkhe bo lai manliya ar jagao no kwchai tongrukha o borok afuru no o borok yang boya ayang boya khlai ar jaga no pwra khlai jirgui tongnani nangkha bo Sikok wngui manui bo khogui manliya khoknani swgang no ar jagao pinjra kahai ke chopjak tei kwchai wngui tongkha ar jagani nokni malik tei bini bihik khato siam mandir o bo mwtai ni darshan khlainani bagui thanglaio adi no hingkhe nogo kebo kwrwi aboni sep nai no o Sikok bo ar jorao habmani 3 January ni salo hingkhe borok mandir o thangmani aboni yagulo 4 January ni salo kheno nogo kifilka nogo kifilui main gate o phai nuk phaikha borok main gate ni tala bo rwjak no obono khulugui haplaikha borok hingkhe scooty ni light bai borok kitchen ni exhaust fan ni jagao borok no kwchajak nugui mankha borok ah jorao o Sikok bo ah jorao bini sak no dukhu manui afuru yang boya ayang boya wngjak pwra wngui nokni malik rok borokni nogo obo kahai ke borok kwchajak nugui belai ke no kirijak laikha wanajak laikha tei sirik mokoro wngui tonglaikha tei borokni khorok no khwnawi nok gana gini ni borok rok joto phai kuthum laikha ar jagao tamo wngkha hinui hingkhe borok nogo habui kitchen bisingo habui naimani yagulo nukha exhaust fan ni holo yang boya ayang boya khlai ordek kwchajak khlai nukha borok o Sikok no joto borok no obo kahai no nugui belai kheno wanalaijak phiaba o Sikok ni ah jorao phano bini humkhiya khaba acting aro bo sariya bo ah jorao bono dhamki rwui tongo borok rok no bono yakarui phiyogui rohordi bini kwbangma no satiya kheba dol rok tongo gunda norok no masa no yakar glak hinui ar jagao borok no dhamki rwui tongkha hai hinui hingkhe norok no ang sawi rewanu nokni borok rok phaibai kheno o borok ni satiya kheba tei Sikok phainai dol rok nokni borok rok no kirijagui joto kharui thangbaikha aboni yagulo kheno joto borok rok miliui police rok no o kok rok no twiwi information rohorkha police rok bo information manma logi no ah thaio phai sok paikha।
Police rok athayo phai omo kahai nukjakui borok bo belai kheno uanajaklaikha bahai khe o Sikok a hul chikon satui habai omo kahai khe kwchawui tongkha hinui tei bini ordek bwsak khlai bahai khe habai mankha amsuk chikonsa hulo hinui belai kheno police rok siri se uanajaklaikha a jorao. Police rok gonta gonta romui kwbangma barachai tongmani yagulo o Sikok no latha bai bubui tikhlai mankha a jagani. Bono tikhlaina thangtani o bini sakni ri rok no bo khuluknani nangkha tamni hingka hinkhe o ri ni bagui bo ar jaga o kesubui tongnani nango hinui. Ar jagani tikhlai akoi police rok bono police rok ni hirasha bo naharui sikha. Phiaba o video social media o mar kheno viral wngui tongo tapu koroksa borok exhaust ni hulo chikon satui kwchajak. Tei o borok hinkhe pwra wngjak police rok hinkhe khorokni khlaiui bono tiklainani chesta khlai tongmani nukha o viral video o. Tei ar jagao tongnai kwbangma lukurok bo help khlai tongo o borok no tikhlainani bagui. O video no nukmani yagulo borok rok ni reaction mar kheno nuknani mankha tei comments rok bo kwbangma no khlainai rok tongo. Ar jagao bono mwnwi kotor kahai khe memes rok swnamui bo upload rok khlainai tongkha hinkhe hindi bai khoroksa borok khlainai tongkha obo belai kheno mwnwi kotor. Bo to khoroksa Sikok hingka hinkhe Sikok phano bo omo kahai khe manjakha ayang boya khlaiui mwnwi kotor kahai hinkhe bono borok rok comment khlai sakha kya chor banego re tu hinui comment rok khlaiui. Memes rok swnamui social media o upload khlaikha haikhe belai khe mwnwi kotor kahai bo wngkha o gotna gotimani hinkhe norokni bagui tamo kahai ma tongkha o video kisa comment section o thangui comment khlai salai di.